Чӑваш Енре ҫӗр лаптӑкӗн кадастр хакне палӑртас ӗҫ малалла пырать. Ун пирки Иван Моторин премьер-министр ертсе пыракан комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫӗр – республикӑн тӗп пуянлӑхӗ. Ҫавӑнпа ӑна лайӑх пӑхса тӑрас, унӑн тухӑҫне ӳстерес тӗлӗшпе тӑрӑшса ӗҫлемелле. Ларура республикӑра ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсен хакне палӑртас ӗҫ мӗнлерех пыни пирки калаҫрӗҫ. Ку енӗпе Улатӑр хулинче, Патӑрьел, Шупашкар, Куславкка, Ҫӗмӗрле, Муркаш районӗсенче пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Ҫӗр лаптӑкӗн кадастр хакне палӑртни ҫӗр налукне пуҫтарма май парать, ӑна тара тытни те пысӑк тупӑш кӳрет. Укҫа-тенкӗ вара вырӑнти бюджета каять.